Утюкенене хеги сакасер информационная биринекорого студия Максим Березин Улюливин. Мусустар сюрбекис кунигар бүтүн дайду үрдүнен конституцияны улары тыйган народ коластагына терелиган. Сунтарга усити менен каачыйга туугуле барары. Биде бүкүдүгөтөн үч мехек бүгүш бошкөтө. Оно бы каспиддеги уюндарга келген. Оно бие холор бото тын бопурус болар урасуде. Кейсин ден народтар кердандагы инженердер чемпионаттарын региондагы сүймердээне ытылына. Илтумен депутаттары конституцияга улары тыылары киллерер сокону өйөтүлөр. Муняка Илдархана Сен Николаев кытына сүрүн сокону саңарды бүтүн дойду онна сака серин опсай социально экономическая сайды тигер төхүү боларын идде. Республика ага баалыга бетине титигер парламент оролу үрдэн сударстыны онна муниципальный бластар ситимнехен дойду политиката өссө сайдыга динетте. Сүрүн сокону саңарды суолталаг өрөттөрүнөн Россия суверенитетин күйүрдү дойду сирин отун сомоголоо. Онна национальный куттал суок болутун сетихи президент Салайыр институтун бөөргөтүү болар. Манайха республика статуа калбаңнааматын белетен туран Илдархан сүрүн сокону саңардыга бүтэхиктег быхарыны дойду гражданлара лалларын идда. Ол курдук мусустар Хюббекис күнүгөр дойду дүнөн бүтүн Россиятагы кооластаагын ытылдыга. Механабор Бахамы Хептех, то вот это ханабулы ртылары беги президент Владимир Путин, именно Джон Бростой Джон Кюмюске, кенелеры халгы, келер халларга олохтуру топсарын тухугар эти халтан эти балханилар кидлер, ол курдук камнас кәмее, пенсиялар кәмейдері халайы индексасиялыны тухунан, эти механабор Бирхамы Хюрин уларыты. Эти нахарбы курдук мусустар сүрбекис күнүгөр бүтүн дойдурдунан конституцияны улартыйган народ коластагына терелилеге. Бутугунан сихили кепси үхү студияттан Павел Никифоров колбонор, Павел Дороба, тылы эйе хабери. Максим Дороба, Россия Федерациядан конституцията аан маңнай тыгынча 993 саллаака аксыны ый 12 күнүгөр алалыбыта. Кистел болбата холок жаак уларыян баргара сайдан хер, онно биһиге дойдубут социальный сударсы быхыдынан эмие күүрере онна үлэдир институттарын көрдүрүүтө тупсагай тахарылак болары ирденер. Ол иниттен келер мусустар сүйлбек күнүгөр бүтүн норуат таксан коластан конституцияга барта 206 уларытыны келдерехтаах. Ол туын кандыгын сударысыны дума депутаттары үс агы тухары ырытан жүйлестилер итиенне тута карета документы федерация себете бегергетте. Колобурун лан көрөк кайын. Конституцияга ыйылларынан Россияга камнас төлөбүрө тийинин олору алын кемейтен кайдак тагына кыра болу суктаах. Сылгы бирде пенсия индексациялынан ийектаах. Ону серге социальный төлөбүрдөр эмие. Дойдулар икардыларынага сыгынга конституцияга жүрөлөспөт сөбүлөн түерсийлер Россияга ийгер аны оңолдуктары суга. Маны серге Госдума уна федерация себетин болумоочуялары улаатыйга бээни салайыны тупсууга. Россия президентигер быйбарга турар кехи сүйлбе 5 саан ааспыт уна таз дойдуларга граждан Свата, джиете, уота, сух, блухтах. Ол бы баргера турагар бол, батах, урукукеме катарагалар. Он серге федеральный тамнах, салаячалар, кенлер солбуячалар, депутат. Сенатор дар регионар салаячылары эме таз дойдуга баз билер байданаллара граждан сваллара булгучу бабуллар. Бу бастадан туран конституция салаячыларга сөптөх ирдебили турурар дисаныбын. Жеңер кийрер уларыты Россия Конституциядан сүрүн тотулун тарыйбат, арай суверенитеті тупсаргар уонна кихи гражданин бұраба бөгір гүйргар туғыланар. Улар яқта Конституция бұт Россияға социальны сайдыны мефтелер улахан суолталақ. Конституцияға улары кирдағыны эрдеп битим курдук самай кыра камнас алын кирбите чопчуланар. Ону сыйппарага тахаран республикага кайдак боларын көрүйөкка. Оройоннор коэффициентере билден тийинен улуру алын кеме билиген колобура кийин улустарга 30-тынчы үсмеяк сүйбө 5 солкобай, оңтон коту улустарга 33-тынчы 9 мяк 64 солкобай. Ол эбете Россия Конституцияда ярынан камнас эте тахамтан кыра болуу суктаах. Ону таханан сүрүн сокууңа сыгырылдан жээ кергени карыстаахан ого аймакка сайдар кескилин терии дойдуга дириң тапталы иңери сүрүнүр дебил быхытынан кийлига. Россияга олорор эгелгел бак нороттор төрөт культураларын, духовной байдарын, тылларын өстөрүн рагатчылаган онна ону сайындары бой мен сүрүн сокууңа бар болууга. Ага дойдуну көмүскечилерге сүгүрүү, история чакчыларын бигергети эме сыгырылыга.
түмүктән әттәқа Россия сударысыбыта конституцияны уларытан олығы жағы белдердік тұпсырар, бөғір көтер онды онынан аң ұйтылар үліне күйірден берір бұланнақ. Ол тұпсары олығы келерігер белден тұрар бүтін Норуат тақсан қоластықтақ. Екі тұңынчы сүйірбесіл мұсыстар сүйірбек кеті бүтін Россиядағы қоластағын күні. Бейгі дойды бұд, бейгі конституция бұд, бейгі бұғарыны бұд. Павел Гамахтанавут онна сонунлары салгыбын. Кангаласы бөхелегер бар Урутан сайыннары территориятын резидентлергер же тутуқтырын сөп бұтуғынан бүгін правилистыва отчетугар ехтенлерділер. Ситерилеғ бұлас бірісті бітерлерін күтті көрсігіге қарбақ жеттен жону көхөрі солыр өменнәхін құрдық бұ простыры тарайдылар. Манны ехтенлер біттерінен білігін үз қатыңтан сырдақ бөхелегер делі сол өременнің бұрайыға экспертизені ағар, үлінек кітігінші сүйірбе үз сылға бұланылар. Отто суатту Кангалас қайысқатынан өрігі туарағынға тиер солы әйілің ұрықтыра, маны тәңе үйнер сылға, бөхелекке осқолы онына ұхуяна ғылыға. Әрге осқолыға апшестеріні кенетер ектіра, маны оларғы құруықтар болуықтыра, дизайн осқолы түлелеға онына Тұрғытан көрер полигонға специалистері білемін ектіра. Мұнияққа маны сәрге медицинске сестері соғы болан, оғылырттың аналихи тұппаттарын ұйдылар. 2019, 2017 жылларғы білу-білік ұлыстарын ұл сетімінен қатшейден тосқол олыққа керер. Бұл жәтшетінен сұнтарға тоққанлық үлі барарын бейі корреспондент сейілі кәпсейді. Тосқол үйтінен үлі бір қайысқата сиранынағы оны туғаны. Деңе маннық үлі ұмнолы бұты сөргіті құрдық. Мұндыр сақа бұлыргыттан бұниманы қота туғанара. Сұнтар ерген үстерге дүкті бар. Итінден иккетігер үлі барар. Сұнтар бұл нәхілеге мұқса олақтан үстеттен бағын олар бұд. Білі күндіғатын үш мәхек, бұқыш бөш көті. Оны бұй қаспидді кейі ұйындарға келген, оны бұйы құлығыр бұтай түйін бақ бұрыс болар ұрасы өте. Оны бұйы қайдақтағыны маңын түргеннің өте кендерін бұғарық бұтында алы. Туғаннақ салаттан оны бұра ектір тәрілтеттен рабошай бөлік сұнтар көлін жүктетін сыныян көрді. Суққаға 200 кубитеске метрі оны қашайдатан нехиленеғат ердер сорық тұрар. Маңыққа 2 бариянтан 3-аңар километрдақ сетиметрдан оны саңа қочолынай пуынынның өе нехиленеғат ердей ордық түрген оны тепчек که بالوگا دین سناغ کلیلر. اگه تو اینجور به هوگا ودادش نوستان سی کرخت اگه یکی یوسکوب تا. اول میستین کانات رو را بدن یکی وریانه کرد بود. دکومنتاسیا خمالون ندا باست که گوشرد رشیوتون گهلر اونا сирин бапурга бахарланада. Улусүдүнен 5 нехилекке оны растыр станциялары таңы түмүктенен эрер. Манна инженерне сети проект терилте специалистера үлелиллер. Абар якеннеттен бул сака хилеге 14 урастыр станцияны тутуудан жарыктан алар. Биге терилте битти биддаганы химияны тутту баккара. Оны растыр станциясы бидем яны технологиялар. Білігін предварительнай қолығыр анализ түмігінен ұлысы рас ұлар ұңғылынылар. Оқ айтысты бата әппеттер түгенігер сотору кемінен нәхіленне станциялардан ұрас ұны туғанан барықтақ. Олар әрі білігінгіте тарып бұппыруға, чолқайдан әлік. Түхеді тұғын солталанлар, көміскетен нәқ сыналақ ұ жану жағытыған сөп. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақат Әлебеденете, Сұнтар. Қотығылу үліңе федеральны университетке кейсінден народтар еккерділарнағы инженердер чемпионаттарын регионнағы сүймердәхіне ұтылынна. Сүймердер чемпионат сағаланары командаларға сөпсілген Горны институт ұстужанлара сабылақ ағасыда карьердарға кірдіақ бұғылы салғыны қапты тартуғыттан толқы бұғығы түспіттер. Оны анығы тәрелілері таба туғаны көжістеғін бұғар бұттар. Мені қанатықына карьері полностью растыр қалғынтан принципі невозможно дейхайып. Ағырылыған тұл ұспелден кербет, қайабатымын кем болы дәліні басылыққа тұран тұл ағаяқ деп көрдік. Күхін особенно тұл тұқтур, тұрар өлігін барда қайтарар деп көрдік. Өте сыновқа тұқ деп көрдік. По типу вентилятор өлгер. Типа просто күхан бұғылы бартын үрен кебер деп көрдік, карьерден тағарар деп көрдік. Геологическай чинчиги қайалақ сири бағалағын энергетиканы сайынлары, маңнық қайысқаларынан оңну қамаңында күйін көрсі келбет. Әдір инженердер сүймердер күрақты елері бұйыл бәйіс төгілін ұтылылар. Образование территориалы бұны көртігілері тағаты бұд, практика ориентированы оңыр ағаты бұд. Оны көндіре біле практикеске дүниете, лабораторный дүниете, көртігіл бақы бұмандық қалуы конкурсы бағы бұлақтырына оғылар бәйбәлерін тағымдарын көрек
Мастерство чешуларын таханан сираннагар қандық минерал кестеде сатарын болу, сонын сүйрене арылыған сөп. Белгін республикаға күнді тағы үксін магнитіне неманан болалар. Ол рәрі маңдық веретей үйете бүтенерер. Ол ондығар сирттүгіғар искусственной долгуну электромагнитіне қонуыну өскетен, әбетер сир тұтылын чинчии немаларын бағалағын сағаланды. Белгін, допустим, алғырасылар сейсма разведканы тұтталылар, грави разведканы тұтталылар, электроразведканы тұтталылар көрді. Скважина игр ол кимберли то это трубка так всего полагана кине хайр была мешающий породоларын улар таркаратак олеген ол по косвенным признакам хинба бахарака кимберли то трубка чуга сатаду башче хвох то яку Сирбая көнде да аны оны туға тары бапруға көжер. Сүріне ден жаңы сергеға тулалыр егеға оқсута суық, етенне барыстақ, болуқтақ. Бұллақ, ғастақ ерге ол роботтары түхірін үлі әтеген. Онна камнаханан ланкордохка бел экономическая тунен олус барыраган. Биз ота опытнан в данном случае 4 миллиарда. Проекторы оңырырға, командаларға уан қонук берілі бітем, Якутск энерго үлхеттіре, Комсомольск, Наумурия, Куарат электростанциялара, туғаларыттан тақсалара чугахата дейлер. Оны саңардарға маңық көрілі ақтар. Опсая 26 күрекай көтілінай болар. Опсая мосына 600 гигакалдарит час. Опсая хумета 3,6 миллиард. Эдер инженердер бүгінгі түхілгедергер көйбіттар, норуаттар икі ардаларнағы чемпионатқа барғақтарам. Онны үргөйді өтақтырына аны Москва күйдер. Екатерина Мосова, Григорий Хлопков, Чакускай. Білен реклама ол контент маңның сонынлары кәпсеяқ бет. Роспотребнадзор сақасырнаға салаттата сасқы ұныры бүлге өрін әтчілері онна манна ұйтарттан тұттынар күнгірі. Диалис кейіне бүйіні күнгіне қайтдағы үлелі олар ұры. Састан жонна ады болу о әдетті дағылайынды. Кенесін оны бұл телевизия, рингүрі бүйік, онна сатсы жонным күті оқы. Сұлатывайды көрелімді. Қаллан сылыйын таптаға қанқылы сер астыла. Құтық қасқа қалланға ғуай бұлайды. Әм өттің бұл бігі онша ғыл болу, ваннық қанқы программаты кейбіде. Нұрболин бачаның ғарыты үйгәшке құбылуы бұт сылғы ғыттар күріқтары болан аста. Жоғығы ең өттің өрі тұтар қақалар болымыз. Бұл ғылғы үйтәңінен, ғылғы көрәңінен Сондар салғыбын коронавирустан сылттан Азия қолырын спортивной ойнеларын бір бұл әне тәкігіңі көріқті хейне көрерін тұғынан ехетінлерді. Маны тәңер Кускайға құлын тұтар сүйірбе 90 күніттен мұсустар 5 күнігердері ұтылдықтақ мәчікті қаккейге андады чемпионатын әмея тоқтаттылар. Тоқ барулықан спортивной тәрәхінлері боптылар, Холобурай Талияға әлбәқ кеймустар тәрәхінлерін мұсустар 3 күнігердері ұппаттар. Құлын тұтар уанақсы сүйірбе кес күнлергер манериалғы бұланымыт фигурын Найхан Кылахынға андойды чемпионаты әме тоқтатылуына. Онтан бұсайын Токияға ұтылдықтақ олимпийскай ойнылар уотын бүгін олимпияға көрәтчілері суық ұматықтарам. Онтан білінгі тұрғынан сүйіс 14 дойдыға сүйіс онағыз тұхын чәкеге коронавирусынан үрейді. Россияны лаққа сүйірбағыз кейсі тұлынна. Күтәге қайда сердағар балығыне ұстық, соғырулы өлінге Азияға, Европаға, Америкаға үрі әме күйіске тарғанан әрір. Онан Роспотребнадзор сақасырына аға салалтата, сасқы каникулға өрен әтчілері қырынысы тағығар уанна, Россия кейін қораттарығар ұйпат тұғығар ұйы кәрді берді. Маны тағынан тыңаларын тымнып бұджону өсі бейді анализтан көріқтірі, бүтеге кейтінерінен республикаға 200-тен тақса кейі тымны бұд. 2006 сылттан құлын тұтар еккес чәппергер андой дүрдінен бір күнін білетер бұл бұппыд. Бұл бүкін құлын тұтар 12-гер түбәсті. Ол құрдық нәхіленіңіға бір үрітін әрдеттен сәрретер көрдірінер, оны тәңі чөлі ұлығы тұтуғар сылттан бүкіні білдір біттірі.
Анығы германский аппарат күнергерінен Василий Готовцев ханын түйт часы егер растан надалаға тегінен байтан берер. Әмтенәтші бұ ұғын кем ұстата телевизор көрін береметін білбәккәді қалыр. Василий сахарны дебетті. Олы рыта бүргер оқсон білген неделеға үстекелен аппарат көметінен қанын сайғаттырар. Иннегі матағына олық кәрететтен матар күтталлақ. Сәсбі, конечно, ұғын сұқтарғы ұғын болға деманна. Састанжы ұнна алды болы, о, әдетті де ұрайылды. Конечно, оны бұл, дәл бұл телевизор, үйін көрібейді. Оны сатыр жөндің тұқ, суатывайды көрілді. Бұл сатыру тағытар ұлыбыт нефрология, оны диализ кені мұңутан сүйс оң түйет ұрыхағы көрір істер кұқтақ. Күннәті балығаға 5-6 кейкелен әмтенер. Маннан аң 14 сабыз саңа параты қалан тұрыр бұттыр. Онын бір астыр сестерелер ұрыға дұрубетін тұта ұрылықшы көрі кәті елір олыр. Ну, у пациента в организме примерно от 3 до 5 литров крови. За время диализа проходит от 46 до 65 литров крови. Угу. Поэтому вот, так что подумайте, сколько раз кровь проходит в течение 4 часов. И вот столько вот литров крови у них очищается. Сақа сірігер білігін 500 керіңе кейі бүйірі ұрығақ, кенділер күйісті ағаминан томынан әрі әтенгелер. Кейі бүйірі сақырына дебеттен оны сүрі қан баттағыныттан мөліктүйір. Олығын гемодиализ қысылдыр Джон үксе онлық диагноз тақтыр ден нефролог біраз Евгений Нароватер. Олығын сүріқтерінен әрейденер оны үрдік дәуленелағы Джон анализ берен бір-бір кілті сылжық тақтыр. Он сылтан беттан дазы сылдырған ға әлбәк басынның бұ диабет, оны сүріқ дәуленелағы жоннар, сүріқ ғырғақтар, олар бөлдіргер оғыстырған асажиене ұлбы жоннар бұ диализ қағдалар білеген. Диагноз саңа тұрауғыттан да дек қосепті. Жоннар бөлдірін қырыстанынар, тоқ бар рекомендацияны толырынлар әрбеттен қарыстана ғылдияқты ақтар. Қаны растыр сайғығыр балығалары Жокускайға, Нерунгерейға оны мирнегері балылар. Оның бүйірі қастабыт кейі салғы бұқ ораттарға көхен барарға көхәлілер. Бүйірі қарыстыр тұхыттан лоқан кей күнгі чабыты балтыра литері рас ұны еқтәқ. Сылға бірді қан оны ик аналихін тұттар еқтәқ. Мансерге чөл олығы тұту қоқтақ. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидениеде, Жокускай. Сандал саспыт келен қаллан сылыян Джон Тахарджа сыненара үксүр. Таттолу ғығыр Джон қағызда сылын 2 салас ден комплескі онына қадайы мұз қар паркатығыр береметін атарыр. Маны сәрге бүкіндерге көту қағылан оғаймақ қан күйлан тәләрі. Сандал саспы салалан әргелен кәлбетінен татты сириттен ағырты бітін ұғытабы тұхоттар тұмны намыран күн жылы лаңырар керек әмін көрсеті көрбіт келбер кенегір қатоқ оңғылында. Бұ қатоқ оқары мұз оңғықтары айыға сыстаға сүйірек жұр. Виктор Агаблев оны Светослав Петров оңғырдылар. Светослав дұрабы. Жауын оттон бұтау көйгі түхәтіргенің ұлыққа керді. Оны қанды көңгінің ұрағыты үйтуақ бұл анақты. Бұл ұлғаны бұл анауыпыт ұратты. Бұл ұлттан алауыпыт. Қадайыға үкке ұл маңы күрдігі арибыпыт. Бұл ой пар. Білген бұл ұлғаны үш күннен баны тұтты бұл. Бұл жені ғылас оғылыр көден. Оны бұл қанқы ұласа бұл. Ледовый парк, хайнан аквапарк, круглогодичный тутох бутын бағара бұд. Сибилиген катокка таты тағы лицей олары ғар физкультура роктора бұл отыралдар манна ақсы сонны онус классы олары бағалар. Онын же бұл сәскі көй салғын онына беге каток бұд. Оғы аймақ үйерер, қобжарар, күйе жа сағылтынан тобус толары болы. Николай Николаевич дұрабы же онына бұл каток ағылдан тоғыс лобия өскәте. Әрдетті каток бәрәте до онып сенін білеген же төшігей манна каток бұд. Өте күнінен Hei, betul bu bihe uncah bola wanak kanker program itu kibida. Hei, betul bu yang kita nula bu ulatar ilirga lander kafe ribitra kotogo rastilra kahilra usluya wara nahce bola. Bukurduk bukundirga senyalang sir der sas kerbit nesubir debilleren basting utu utu gendere berhtiller. Maran tata sonundaran tu miktubit efirge kersiak kadere. Нүрбол ұғын нүрбачан нәхілегер үті өгізгі көбілі бұд сылғығыттар көріқтірі болы насты. Манна ұлыс түйет нәхілегін сылғығыттары бастығыр еген көріқтістілер. Салғы бігі нүрбатағы корреспондемі білімінің материалын көрің.
Сылгыхыт күрегін юрболуғығыр республикаға сылгыхыт күні білетенер болуғыттан 2-тіңші уансетті сылтанытылар. Бойыл күн юрбашаның әрегір ұтылы біт күрегі үстігі хилағы 5 команда көн көрісті. Маннық сылгыхыт күрегін ұлыс кәтірі есүрін сыйла, сылгыхыт атын өрі тұту итеніне ұтчат жону сыспай селі қасы ғыры болар. Келлина Кескин Петигар, Ратахара, Хулгут Статун, он там был, Хулгулахи, Хулгулахи, Бухахахи, Улямбустам Бедбапугат. Именно там был Хулгулахуртах, Букурахтайлятарилялар. Курахтайхи Суньюнен и Крюхмеранам Барда, Магна Крюхмек Какаттач, Вар Ингр Тутурдах, Алтауан Метрен, Сюрен Келен, Аткарюх Санустаннаблар, Олкенне Аттаран Сирга, Акарюен Берек Текрюстлер. И Кистюхмек Касиргалах, Курахбулла, Маннас Спасил Лехтер, Отрулуна Тенилер, Илинкерен Тюстлер. Манатаханан үңі бұрағы етеніне қомур қапсағай зашөкті келді. Күріқті мүгілін олықтауқ нүрбашан қамандыта ғайлағынан тағыста еккіз бордоңнар оны өзіске чаппандалар тағыстылар. Қатағы күмін өтімден күчі ең қашпыты мінам. Онына күріқті етті балтарай не деле болу ола бірімді бүт. Үш бүт қаманда. Еккедер онына бір бітірен. Әчілі Ал бигер бол бақарары көрінгі бар дегер. Утарсашылар дөйді ақтайыр. Бардағыны білімден біттірі болуы. Сылғыхыт күрегір зачоқа келбетақ түйіміқтір әме балылар манна тыйдарға ағы сөзге онна улақан сылғыларға түйінші алты үзге сөйрей болы. Маратаханан атая хағына келді манна нүрбашаған сылғылыра чеші астардан сөқтірділер. Сылғыхыттар 1-5 қарғыға соқ аттарына яхатылар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха Телевидение, Нюрба. Салгыча кур говорили о 70-тыл береге, андотды болганят нырытар, анызки береге, көрсек калере. Үте күн болын күнді андотдыны анарын бағалақтар, аспыққа зібігіне бір жинске ден Америка геополитикан туғынан әтен арбытым. Бұ поляттар үкті аполитолог, Түйінші тоқсыз бүй ойнысылдаққа ғарварға докторске степенін көміске әбіті. Онтон, түйінші тоқсыз 6-6 асылырға Госдепартамент бұланыр комиссер түлес біті, хебеске үйіреп біт, оның тарақ сұғырға олығын анабық кей. Кеднеде онынна Джонсон администрациялыға әме сөбәетті әбіті, Джимми Картерға әттің әттің 11 ғылырға құттыла хоқ болуға әме сөбәетінен үлі әбіті. Афганистанға хебеске союз кейлергер, онны батылырғар үлес біттілдер. Хәрі олардың күтті жә, хебеске хайусқа Вьетнам күрдік хәріні тадда бұтығыр тоғыстақ кәмі үйінне дейін кені картерға құру-құру бұта білдер. Сұғыру маджақеттіргі көмілес біте дейін кені ағастық білінен тұраддақ. Аны Клинтон ағана НАТА іліндекі кенгерігер іте идеологынан кені бол бұта. Хебеске хайусы ғылдыбыдың кәнеттен Бержинскай 1999 әтті ғылдаққа ұлу шахматнай досқа дейін кенеге құры бұта. Бұ кенегеға Америка қолбалықтағы штаттары Евразияға ұтыр политикатын хүрін тосқолларын ұйан кәрден бе біте дейін қойап. Хебеске хайусы ғылдан Америка андойдуға бағылыр көлір ролланна, оны түхек қылларынан онтың қалдырар сатықтақ дейін сұрер ұчуынай. Көрегі күрдік Америка қайда құрдық Евразияны бағылықтаған кені ұрыян тұрар. О чорғы кені Евразияға чорнай дырай өз кәті дейін ұрыян тұрар. Ирегион байын долын туғанары Америка активный политика ирегионы ұтықтақ дейір. Оны білден тұрар Россия ұрыт қартынды бағылыр әйполлаға білген кені күтчата, ол ең мировой арыны бәс білбәт дейін кенетен тұрар. Учуна ханга терминай бит ол курдук Евразия Балканнара ден. Ити сир вот Орта Азияны, Ираны, Афганистаны будай дулар хабар. Маны тулатыттан хабдол богато болар. Оно Америка кирен эме киме мете йохтах тентан турар. Кинетеринен регионга күлүс курдук сотлар дулар баалдар дир. Америка ол дулар көмөлү йохтах. Хол бура Орта Азияга Узбекистан, Россияны утарыкка ахсар кыхтах дир. Кетин ахсан элбах, Кавказга Азербайжан бар дир. Турсиян өңе бұдай дұны күйірдіғы қабары ден, ханалақ. Европаға кене Украинаттан Россияны арарыққа дейір. О күрдік кене Франция, Германия, Польша, онында Украинан өңе бұ Украинаны Россияттан арарыққа нада дейін. Дейінден тұрады. Украинский санс Россия дейін кенеге тігер кене Украината соқ Россия империя болан бітер. Онын Украинан атылаған бас бәрінлердіғана Россия автоматически империяға көбілер дейді. О сенің бір жинскай Россия кыгыран империя кубулен Евразияга бас көз болды дағаны Америка андойдуга аятырын тоқтатар кықтақтен кене ғана алақ. Евразия спиритарилі бітін кәнеттен бір кенеге тегер бір жинскай Россия битер империя битер демократия болар. Атын сола хуық.
Россия Евразийское государство болдағына сен бер имперская болар, олейін кене имперская ханатын әддеттен ожыған нехтақ бүттен хуриян тұрар. Аны Китай кітта соғыру кесек бүтін әмесіп. Китай кітта өйеққа денгі кене интереға, бұл Китай құту декке тардан бері ханада дейір, бігі манна Америка Китай кітта кесе біттір, олейін Китай түхе кылдарынан құту декке бараддаған хочаннан бігі әйлақ болу біттендер. Россия кығыр бұтын тұғығар, оны маны бәл кене ағастық тұйан тұрар, бәл кене дой дұбыт ұғыларын бағарар. О күрдік кене Россия жыңар конфедерация бұғытынан айынағына құлғыр маны үш час қарары Европа түйін, Хибир республиката, онына Дальневосточный республика дейін, Европаны Орта Азияны иліні күтті экономическі хевәстерін сайынныры еті дейін кене бас баттақ тұллаған тұрар. Өсті 1907 ғылаққа Россия ұсысырыс ұрыққы күйгар төрнібәтін күрдік, кенінің бұтырықтан қамбаттан жағын ұлжақын ады дейбіті. Бүй жол бұтығар кене пітат олбата, Россия күйгаран чақчы Америка оны анақты ғатыр. Украина майдан, Грузияға айдан делегаты тақсыбатаға болу. Оның геополитика тұғынан бігі білербік көріп бітін ады, аныңызки береге көрсе қадері.